Bon, on va faire des tests. On va regarder ce que ça a de l'air. Pouvez-vous me dire si l'image, ça a du bon sens ou pas? S'il y en a qui veulent commenter direct, allez-y. On va faire des tests. Donc pour ceux qui vont regarder ce post, bienvenue. Break the Workshop. Donc ce soir, on continue de faire des tests. On va faire un petit break perso. Donc perso pour moi-même. Donc on a acheté une petite boîte de série 2 18-19. Fait qu'on va essayer ça. On va s'assurer que le son est bon, que tout est correct. Fait que Jean, je vois que tu es en ligne. Tu veux-tu me commenter, voir si ça a du bon sens au niveau du son, au niveau de l'image, si c'est clean? S'il te plaît. Fait qu'aussitôt que j'ai une petite réponse, on va commencer. On va faire à date, c'est beau. Parfait. Ça, je vais juste reculer ça un petit peu. Voir ce que ça a de l'air. C'est-tu mieux ça? C'est trop loin. On rapproche. D'accord. Vous m'excuserez. On fait des petits tests. On va regarder ce que ça a de l'air. Fait que, bon, Jacinthe me dit, à date, c'est beau. Alors, allons-y. On se lâche lousse. C'est parti. On ouvre ça. On va regarder ce que ça a de l'air. Une petite boîte de série 2. Let's go les Young Guns. Ça faisait un petit bout que je voulais ouvrir ça. Ben, à soir, on se garde. Hey, toi. Donc, boîte vide. Donc, good. On ouvre ça tranquillement. On va regarder ça. C'est parti. Premier paquet. Petite Maxime Comtois. Marquee Rookie. Donc, comme ça, on voit bien. Parfait, je vais essayer de me poster ici tout le temps. Deuxième paquet. Oh, une petite Yuri Exclusive Direct Stepan sur 100. Donc 94 de 100. Troisième paquet. Donc, Marquee Rookie de Christopher N. On va mettre ça ici. On poursuit avec Yuri Canvas, Phil Kessel,
On poursuit avec le prochain paquet. Oh, Young Gun, c'est parti. Première. On va faire des tests de son ce soir. Donc, Dylan Gambrell. Donc, qui joue avec San Jose. Et San Jose, ça sonne comme suit. Donc, voilà. Dylan Gambrell, première Young Gun. Donc, les sons que je vous mets, c'est les sonneries des... c'est les horns de gold de chaque équipe dans chaque arena. Donc, une petite application qui existe, qui est bien le fun pour ça. Puis moi, étant donné que j'ai toujours voulu être annonceur maison, eh ben, on se pratique. Prochain paquet. Dominic Cahoon. Donc, rétro. Prochain paquet. Valimaki. Marky Rookie. Un portrait. Ethan Bear. C'est bon. Next. Ah, les grosses Young Guns. Ça s'en vient. Watch out. Oh, Svechnikov. Ah, ben ça, c'est le fun à maudit. Donc, Caroline, ça sonne de même. Good. Une belle petite Svechnikov. On va mettre ça tout de suite dans un petit plastique. Good. Un petit upload ici. Voilà donc une petite Svechnikov Young Gun. Good. Fait que tiens, je vais enlever mon petit canard. On va mettre ça ici. Ah, Svechnikov. Woo! Next one. Let's go. On va faire un petit bout en anglais. On va voir. Bon, Mom, t'es en ligne. Mom, tu me dis très beau à l'écran, d'accord. Merci, Mom. Prochain paquet. C'est parti. Yuri Canvas Peter Stastny. C'est mon espèce de petit focus. Good. Peter Stastny. Good. On va se mettre ça ici. Ici, il ne devait pas nous rester grand-chose. Des bases, parfait. Prochain paquet. Sami Niku. On teste nos sons encore une fois, donc je vous mets du Winnipeg. C'est parti. Sami Niku. Comment vous trouvez les sonneries? C'est-tu pas pire? Ça sonne-tu trop fort? Ça a-tu du bon sens? Je vous rappelle, on est en test ce soir. Donc, je fais un break perso pour moi-même. Petite série 2, 18-19. On teste l'image, on teste le nouveau setup d'éclairage, on teste le son. On regarde ce que ça a de l'air. Puis vous me donnez vos commentaires. Prochain paquet.
Portraits, Kiefer Sherwood. Good. On commence la deuxième pile. 3 Young Guns de sortie. Let's go. Les 3 autres. Ça nous prend des gros noms. Ça nous prend des exclusives. Ça nous prend des high gloss. Let's do it. Henry Jokiharju for Chicago Blackhawks. Marquee rookie. There we go. Fit. Next pack. Evan Bouchard Portraits for Edmonton Oilers. Next pack. Young Gun, Zach Aston Reese. So continue to test our light and sounds. So Zach Aston Reese, Pittsburgh. There we go. So that's the Pittsburgh sound gold horn. So 2 Young Guns left. Let's open the second pack, the next pack, sorry. Udi Canvas Philip Forsberg for Nashville Predators. So we need to take it low a bit. Okay, so base, perfect. So next pack. So next pack is Alex Galchenyuk, Arizona Coyotes. There we go. So base, and base. Hits are coming. Let's go. Next one. Ryan O'Reilly. Silver. For the St. Louis Blues. Oh, base. Good. Next pack. Young Gun, here we go. Matthew Joseph. So let's go with the sound of Tampa Bay. Matthew Joseph, Young Guns for the Tampa Bay Lightning. Yeehaw. So base, and base. Perfect. So I think one left, 1 Young Guns left. So, Portraits, Henrik Borgstrom, Florida Panthers. Good. Next one. Oh,
Dylan Sikura jersey. Chicago Blackhawks. There we go. So 3 packs left. Let's see. Okay. Udi Canvas, Eric Stahl. Minnesota Wild. Perfect. Two packs. Come on. Let's have a big hit. Come on down. Oh, there's the last young gun. 1, 2, 3. Isak Lundestrom. So Anaheim. Let's go with the horn. Isak Lundestrom, Young Guns. Anaheim Ducks. So, let's go with the last pack. We never know. We never know. Hey, Jason. So let's go with the last one. Igor Oziganov, Toronto Maple Leafs. So thanks everybody for watching. Tell everybody we're now open. It's new. It's brand new from 2 days break at the workshop. So our break number 1 is on. So go take a look at our page. So those are the 4 boxes. 18-19 Series 2, 16-17 Series 2, SP Game Use, and a Platinum 18-19. So $25 a spot. So if you get a spot, you get a chance to win our jersey of Guy Lafleur Auto. So I think it's a big prize for a $25 a spot. So you got a chance to win this. We will do a random for everybody who will participate to our first break. First break or break at the workshop. Let's go. Go tell your friends. Go like our page. And have a good night, everybody. Thanks for watching.